Eugenowo Domowina. Tak jakoś po nowym roku napoczął się samonosorowski więcej godać, co tam godać, rządzić urektującym się na podzim welunku. Mieliśmy latość ubierać prezydenta, szli ostatnie 10 miesięcy kadencji pieronym łożkliwej prezydentury tego młodszego o 3/4 godziny Cwilingra Lecha Kaczyńskiego. Prezydentury, w którą nam się mocka gańby ostudy we świecie przyniosła, prezydentury zwadliwej, pełnej spórności, łopatliwości, szpicatej gotki i nawaśliwości ku sąsiadom ze wschodu i ze zachodu. A wszystko to diosi wzięli, kiedy we sobota 10 kwietnia fliger ze prezydentem ich net setkom ludzi driny łoszczać się kajsi kole Smoleńska. No i tym tuplem trzeba było się rychtować do welunku już nie dopiero na podzim, ale już we czerwcu i lipcu. I szłoby można jeszcze to wszystko jakoś ich wstrzymać do drugiej tury wyborów, bali i miesięczno wnet żałoba i pochówek Kaczyńskiego jego babeczki między królami na Wawelu i frechrowne wrajzowanie się we wszystko i wszandy tych naszych kieckowych purpuratów i einfachowych kapelonków, kiejby nie to. I że Zarowski na drugi dzień po 4 lipca już po swoim przedrzystanym welunku ten starszy Cwilinger napoczną znowa ta cołko wojna polsko-polsko, a jego pisiory do kupy ze ojcem radiopiernikiem napoczli bajdużyć, co to bezmać Putin do kupy ze polskim premierem spichli się, co by zacząć tych dwóch Cwilingrów, którzy zahabili miesiączek, ale im się tak do ostatka nie udało, bo we ostatnim łokamżyku ten najbardziej zobzity i łoszkliwy łostał duma i ino Lech poległ śmiercią męczeńską na ruskiej ziemi, broniąc prawdy, wiary chrześcijańskiej i honoru jedynych rytycznych Polaków. I nie był to jeszcze fajran tych iptowatych, głupich jak wątkudeł geszyktów osprawianych bez roztomajtych brudzińskich, Ziobrów, Kępy, Szczepińska, bo Jakubiakowe, w to żyterowski wróz ostali ekspertoma od fligrów i nadprzyrodzonych sił, które bezmać zaprzągli ruskie, co by blank tych naszych rytycznych, prawych Polaków do imentu wykończyć. Zatem jeszcze naposzli się wadzić, co godą wadzić. Wnet by do haje na siekiery przyszło z kuli krzyża przed prezydenckim palastem. Bez tej czosty, że jeszcze wnet połowa Polski ucierpiała od powodzi. Ten deszcz też bezmać płotin ściem na nos. A teroski lipiec był gorki, oby my byli kajzik na afrykańskiej Zaharze. Ojgen siedział pod latowym paryzolem ze cechą tego tyckiego piwa u bleka na Grunwaldzki. Biersztuba była zrychtowana we wnet 30-letniej chałupie postawionej na placu KSC za starej Polski, ale też już i po wojnie familia Gabrysiów chowała swoje czarne konie i trzymała pod dachem czarny paradny Leichenwagen. I czym w to u nas na pniokach był zabrany, tym gryfniejszy i galantniejszy mógł se u Gabryśki pogrzeb lajsnąć i obsztarować jak u temu dla familianta dybionkowo truła. Ale i chudobne nie ostali bez wspomożenia. Dla nich też zawdy znodła się porządno truła i Leichenwagen ze Leichenträgrami. Wspomnieli się Eugenowi te paradne pochówki, te czarne konie ze białymi fuzeklami na kopyta, te wysztafirowane, blank na czarno oblecone Leichenträgry ze sztrajfami na szago i we tych szpicatych myckach na głowie, no i na ostatek oblywanie skórki we szynku u sznapki na winklu Krojcki Świętego Pawła, to można przed wojną, albo we szynku na winklu 11 listopada i krzyżowy naprociw mleczarni Junderków. Tela, co ta chałupa już dawno temu zburzyli łostoj na próżny plac, na którym zbajslowali Parkplac. Obszczarował se, jak to miał bez zwyku, pilznera i zazierał na drugo zajta ulicy, kaj też już byli wybudowane nowe budynki na miejscu obejścia i maluśki chałupy starej majzliny i kaj też miał swój skład spożywczy jeszcze od przed wojny sedlaczek. Weles to ostatnia tej ulicy rytyczny, prawdziwy ceglanny familok, jeszcze ze ostatka XIX wieku, ze taką wyliniałą, oblazłą kapliczką obroskim, ołtarzykiem Przenajświętszej Panienki we ścianie. Kiesi, takie maluśkie kapelki byli we wielu samtejszych domach, ostaje jeszcze jedna na 11 listopada, a i kajnika jeszcze i na inszych we Chorzowie II i na Pniok.